kasih. Salam kenal Lumajang 1. Ya, Lumajang 1. Jalannya sudah rusak. Insya Allah kalau bupatinya Hafid, insya Allah bagus tuh, bagus ini jalannya ini. Kalau bupatinya Hafid, kalau bupatinya Catorik tetap seperti ini, guys. Nah seperti ini sudah wis perjalanannya. Ini tujuannya mau ke Senduro. Nah, lewat desa Tumpeng. Nah, ini lewat desa Tumpeng. Lewat desa Tumpeng. Ya, alhamdulillah. Suasananya mau hujan ini namanya. Tapi kami lupa bawa peralatan untuk kayaknya nggak mau peralatan untuk pelampung. Perjalanannya insya Allah lebih berapa jam bro? Senduro? Oh, 50 jam. Ya ini sudah berkali-kali ini mau ke Senduro ini. Nah ini amalan ini namanya. Nah, oh ya jangan lupa ya teman-teman semuanya, halo semuanya, jangan lupa like, subscribe, like ya. Kita perjalanan ini sampai jauh ke sana nanti, sampai B29 insya Allah. Oh ya, ini pasti perjalanannya jauh sekali. Insya Allah ya kurang lebih hanya 2 jam lah sampai ke sana. Alhamdulillah perjalanan selamat pokoknya ya, selamat berjalan sudah ya, selamat ya. Perjalanannya agak jauh sedikit ya, kasihan mobilnya. Ini harus ada yang ngalah salah satunya ini namanya ya. Perjalanannya ini harus ada yang ngalah salah satunya. Bagus sekali. Kita perjalanannya sudah sampai Tumpeng. Nah, ini sudah sampai Tumpeng ya. Kurang lebih perjalanannya agak jauh sedikit. Insya Allah nanti. Ya, salam kenal dari Mas Hafid. Dari Mas Hafid, salam kenal.
kasih dari saya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.